madusid me teile täna rohkem ei näita, nii et kõik, kes judinate tõttu teleka eest ära läksid, võivad nüüd rahumeeli tagasi tulla. Me oleme siin saates oma jagu juttu teinud koera toidust, aga kassi toidust märkimisväärselt vähem. Aeg on see viga parandada. Asume rääkima, kuidas orienteeruda kassi toidu keerulises maailmas. Tere, Klaarika! Me oleme siin saates rääkinud kümneid kordi koera toitudest, aga kassi toitudest peaaegu, et mitte sõnagi. No nüüd on aeg karmavõlga natukene vähendada. Kuidas ma saan oma kassile õige toidu valida? Parandame ära selle karvamõla absoluutselt, sest kassid peavad ju saama korralikult toidatud. Kisudega on meil natukene lihtsam kui koertega, eriti kasvueas, sest kassidel ei ole nii suurt suuruse erinevust. Tavaline selline triibik, tavaline kass saab täiskasvanuks üheaastaselt. See tähendab, et kassipoja toitu tuleb tal anda 12 kuud. Kui nüüd on kass pärit natukene suuremast tõust, näiteks maine kuun, siis tema kasvuaeg on natukene pikem. Siis peaks olema see kassipoja toit tal pakutud kuskil aasta 2 kuud, aasta 3 kuud. Aga siis lähevad kõik kassid üle ilusasti täiskasvanu kiisu toidu peale. Ja nüüd tuleb jälgida, missugune on kassi elustiil. Kas tema jääb tuppa, hakkab ta käima õues, kas teda ootab ees kastreerimine või steriliseerimine. Ja vastavalt sellele on tehtud siis tegelikult kassi omaniku elu väga lihtsaks, sest on olemas vastavad toidud. Tubase kassi toit on siis mõeldud tubase režiimiga kiisudele. Mis on erinev või eriline selles toidus, on siis see, et tema energiatase on madal. Kuna tubased kassid väga palju magavad, väga palju lakuvad suisa, isegi kuni 5 tundi ööpäevas, siis mis juhtub on see, et nad lakuvad endale sisse lahtised karvad ja sealt tekivad karvapallid. Kõikides tubase kassi toitudes on kas siis kõrgem kiudaine sisaldus või on siis näiteks linnas, mis aitab neid sisse lakutud karvu siis loomulikul teel välja ajada. Siis on eraldi õuekassidele toit. Õuekassid vastupidi elavad väga aktiivset elu. Nad peavad taluma erinevaid temperatuure, ja teine asi on see, et nad ju ronivad. See tähendab, õuekassi toit peab olema kõrgema energiasisaldusega ja kindlasti peab hoidma liigeseid. Lõigatud kasside toit on aga natukene teistmoodi, sest lõigatud kasside puhul me räägime alati keha kaalust, et nad kipuvad minema paksuks. Lõigatud kassi toidud alati on madalama energiasisaldusega, aga nendel on üks oluline töö veel. Nad peavad hoidma paigas uriini pH taseme. Kui uriini pH tase läheb paigast ära, siis on see oht kusedate tervisele. Veel on eraldi õrnaseedesüsteemiga kisudele oma toit. Siin ma soovitan küll kõikidel neil, kellel on nii-öelda siis odava või mitte väga hea kvaliteet toidu peal tekkinud kassidel seedeprobleemid. Siis kui me tuleme sellisest tavasarjast, tuleme siis selle kvaliteetsarja peale, siis kõige õigem ongi alustada selle seedeprobleemidega kiisu toidul. Need on siis need, mis tavaliselt kannavad silti sensitive? Sensitive või digesten. Et alustame sel juhul sellega. Üks oluline selline eripära ühel toidul on pikakarvalise kassi toit. Ja kui meil tuleb poodi kassi omanik, kelle kassil ei ole karva, sfinks kassi omanik, siis me pakume talle tavaliselt ka pikakarvalise kassi toitu. Ja alati tekitab see mingit elevust, et kuidas te siis annate pikakarvalise kassi toitu. Aga tegelikult on vastus lihtne. Samamoodi peab olema tugev nahk, terve nahk. Karvasel kassil kasvab tervest nahast terve karvkate, aga karvutul kassil on lihtsalt naha kvaliteet nii hea, siis on ta tervis korras. Aegajalt on ju kassil üsna mitu nimetajat. Kuidas ma siis oma kassile nüüd õige toidu leian, kui ta on näiteks lõigatud ja käib õues? Lõigatud kassi toit on ikkagi see, mis sel juhul jääb temale kõige olulisemaks. Et mõistlik on sel juhul anda nii-öelda režiimi põhiselt, ehk siis kuu aega lõigatud kassi toitu ja kuu aega siis seda õuekassi toitu. Segada ei ole mõtet. Väga paljud teevad ka seda viga, et ostavad erinevaid kassi toite, väikestes pakkides segavad kõik siis ühte suurde pange kokku ja annavad selle mõttega, et siis nagu just kui igast toidust midagi saaks. Tegelikkuses ei jõua siis mitte üks toit oma tööd päriselt ära teha. Et see võib hoopis vastupidi tekitada organismis mingid negatiivsed nähud.